Awle, tuni thiam i channa ding ua i Lalpau Jesu Khrista a thawkitna ni, ni lopi tak mai, mu kit thei, chang kit thei ta, hun pha, phat pha ei petu i biak Pathian kiang kipâk thu i gen masa ahi. Pathian thu kipawlkhawm ding i hi ziakin pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un, lei hepi ma ma ziang a la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, la min lopi chawi in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka chênnau khawvel hi bang gual in buai ziang leh le nangma la buai pua, ka nêk ka dawn dingteu haw kiningting tak mai in nangma'n lei pia, la malsawmna lei donsak a, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni'n la chate haw mun khat in hung taikhawm theilo maleng unle, mediate haw mangcha in la thu zilkhawm ding ti hi ka kisingsak kit u. Tu zingkal ah nangma thu thiangtho gen ding ah keima hung ding ta, nangma'n ei dinpi a, ka lungthim ngaituanate nangma'n thu nei ah, nangma thutakte bep cha gendok thei dingin leh mipite kiang ah nangma'n ka het ding ua poimaw la sakte haw bep gendok thei ding nang in ei panpi ding, nangma panpina ka don ahi. Chuleh mipi a ngaitha dingte haw zosia lungthim ngaituana le nangma'n thu gen inlang, amau poimaw dan dungzui chiat ah nangma'n la thu in holimpi intin, la thu in ka leng tak un ei malsawm intin, la malsawmna doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Sam number 90-na, châng 1 a kipat in 12 tiang saupi tak mai hung sim ing ka tin. Sam number 90, châng 1 a kipat a châng 12 tiang saupi hung sim suk ing ka. Lalpa, nang chu suan zosia tiang ah ka umnau la hi. Tângte la siam masang leh khawvel leh leilung la siam ma'n le, kumtuang ah kipat kumtuang tiang in Pathian la hi. Mihingte hi leivui la chansak kit a, mihingte haw hung kile kit un la ti hen. Nang â dingin kum 1000 hile zani tum gual bep kha ahi'n, jan ven khat gual bep ahi. Amau chu la phiat mang a, jan ah mang gual bep ahiu. Zingkâl ah hampa hung seldok tawhbang mai ahiu in, zingkâl ah no dip dep in a hung dawndok in, nitâk lam in a tuai, a vuai ngal sek hi. La lungnatna hi mangthai in ka um un, la thangtawmna chup mang in ka um ui. Ka man theilonau la ma'n la koi hen, a gûk ah ka gitlonateu chu la mêlvâk in la koi ta ngal a. Ka damsung niteu le la lungnatna'n a mangthai ta'n, ka damsung kumteu hile thakhat in a hung bei sek hi. Ka damsung niteu hi kum 70 ahi'n, hâtna ziakin kum 80 le ahi thei hi. A sawtna chule sepgimna leh buaina bep ahi. A bei pai in keimau le ka bei mang tau hi. La lungnatna thilhithei zia he, la lau um gual tak ah la lungnatna nasat dan hi kua a hem ngaitua sek? Tichun ka damsung niteu tiam dan ei hil inla, pilna lungthim ka nei khawlaw hial theina ding un. I Bible châng sim thâknau chu hethiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Khawvel ah hin thil sim dan i nei u. Hun leh ni, tha leh kumte haw a hung chia to zel a, kum 2020 ah August ni 2 tiang Pathian in ei pui tung ta. Zia gual tiang ah eimau ei puitu Pa Pathian lopina i pe masa hi. Ka ngaituasak a, March tha vel kipat ah khan lockdown a um ta, Covid-19 ziak ah hin. Zia gual tawhbang ah lockdown a um zing lai ah chu mi tamtak maite haw ni khat ni ni a sep lo ua leh, Lamka lam ah ahiloleh khoi tak hem ah me zok a hem bang hem khat a zok lo ua leh nêk ding neilo ah um sekte kha i la hi ua. Hilele tha nga lam hial hi khoi lam lam hem bangti ti hem in malsawmna, Pathian malsawmna i dong u. Zia a buai masang sâng khan nêk leh châk dingin i lungmuang zaw a bang ka sa. Pathian phat zia, Pathian lopi zia ei mudawsak ahi. Lamka lam ah kochuam upa khat in a genna ah chun, kochuam ah lawipate khat in a phone a ahileh, Bangti a hem lockdown masang sâng in a kihau zaw a bang hi, a ti. A gen nop chu bang hem i ti leh, lockdown masang ah kha in ah anchang bag khat kha le kitung zo bêk lo ahi. Half bag haw kitung sek ahi hen, lockdown hung hileh bag ni bag thum ah kitung in a ti, a ti chu. Zia gual chu ahileh suapite, i gel ding ua ka doi chu Pathian phatzia, Pathian hoinate haw i mudaw thak ding uh doi um ka sa ma ma zing ahi. Khawvel buai umnate, natnate a leng a nasa ma ma ziang a. Zia kawmkâl ah chun natna a thi kiti leh zia COVID-19 ah, coronavirus a thi kiti gam dang in a la um zung zung a, ei gam in a la um lo gual in a la um a. Hinle tunaicha kipat, tunaicha sung ah chun ni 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 thum sung ah chun mi paguk lam a hung thi kit tau ahi. Zia hi ka geldaw kit chu bang a hem i ti leh, zia khawvel ah hin Pathian in mihing dam kum hi, mihing dam sung ding hi chomcha in a siam ahi ti tuni i Bible châng simnau chun mu in a um ahi. Ziaziak ah chun tuni i thupi ding ua ka doi, ka hung têl chu ahileh a chuam deu ti tin, damsung nite tiam dan thiam ti hi i thupi ding un vak mang hiten uh. A ziak chu khawvel ah mihingte damsung chomcha, zia tak ah i Bible châng simna chun le ka damsung nite chu kum 70 ahi'n, hâtna ziakin kum 80 le hi thei hi. A sawtna chule sepgimna leh buaina bep a ti a hung gen to nalai a. Zia chu ahileh damsung nite tiam dan thiam a ngai ahi. Kum 70, kum 80 dam di ti le hinle, tulai ah accidentte ahiloleh natna jat chuam chuam ziak ah naupang cha cha leh a thi tampi um ahi. Ziaziak ah chun mihing dam kum hi a sawt puai ti chu i het dingin doi um ka sa hi. Sam number 89na châng 47na chun hiti'n a zik a, Ka damsung nikhua chomdan he zing inla, mihing chate hi la siam gina pawna mai zen e, a ti chu. Ka damsung nikhua chomdan he zing inla, mihing chate hi la siam gina pawna mai zen e, a ti chu. Mihing damsung hi chom ma ma zing ahi. A leh Pathian in, kumtuang Pathian chun mihingte chu bang a ti, khutia chu gina lo tak ah hinkhua chomcha ding bep ah a siam ahi diam i ti ahileh, thil dang ziak ahi puai. Pathian in mun pha zaw, mun lopi zaw ama kiang ah ei pui nuam, ei pui pai nuam ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. I lei chung hinkhua ah hin bangmacha a bukim a um pua. I kinepnate le taksan thei diam, taksan theilo diam in a um a, a diak in i politiciante haw hi en leu chin, gingcha ma ma in i la têl uh, a party le i la têl hial ua, a hung tin tak ua leh a lupna lam lam un ei jamsan ua. I kiang un promise ahiloleh thil chuam chuam a hung bawl ua, chuleh mu ding leh mu lo ding le kihelo tichun i buai u. Kinepna taktak a um thei pua. Zia bep chu hilo in kipâkna le zia khawvel in a bukim lo ahi ti i het uh ahi. Kipâkna taktak le a um theilo ahi ti i mu ahi. Zia gual lawm ah i hinkhua dengdel, zia gual lawm ah i hinkhua chomcha ah kinepna taktak le um theilo, kipâkna le bukim theilo hi bang ziak ahi diam? Zia hun sung ah i het ding ua poimaw ma ma ziang chu bang ahi em? I damsung niteu tiam dan i thiam thak ua, i damsung niteu sim dan i thiam ua Pathian i nai ding uh chu Pathian in a doi pen ahi. I damsung niteu a chom dan i Bible chun ei gensak a. Châng 3na, Sam number 90na châng 3na chun, mihingte hi leivui la chansak kit a, mihingte haw hung kile kit un la ti hen, ti chu. Mihingte hi leivui a siam i hi ua, leivui ma kile kit dingte i hiu ahi. Ziaziakchun, mihingte haw hung kile kit un, Pathian kiang i thagau tung kit ding ahi. Tak chuleh vaihawmna tung ding ahi, vaihawmna ding ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Châng 9na'n le a gen a, ka damsung niteu le la lungnatna'n a mangthai ta'n, ka damsung kum uh hile thakhat in a bei sek hi, a ti chu. Thakhat in a bei sek hi, a ti chu. Naupang ahiloleh piting accident a thi a bei lo ahi. Lockdown i ti ua gari le tai vel lo ding a ti vang ua chu gari accident a thi mi um tho ahi. Ahiloleh nimchimte haw'n a chip khum ah thi den ziang bang le a um. Suang hung kilik in a selup ziang bang le mi a um. Ahiloleh kithat ziang pawl le mi tampi a um. I hinnau chu a dengdel ma ma hi. Thakhat in a bei thei ahi ti i Bible chun ei gen chian ma ma zing ahi. Zia gual tawhbang ah hinkhua dengdel, hinkhua chom ahi lai ah chu i damsung niteu tiam dan i het ding chu poimaw ma ma zing ahi. Chuleh i Bible in a gen a, i damsung niteu haw hile Pathian lungnatna'n a mangthai hi, a ti. Tuni'n la damsung nite tiam dan la thiam lo ahi chun, la hinsung la damsung kha Pathian lungnatna bei ding ahi ti la hetmil lo ding, i hetmil lo ding uh ahi. Tuni la hin dan, tu lockdown sung ah la hin dante haw kha Pathian lungdamna ahi na diam, Pathian a kipâkna diam? Ka damsung niteu le la lungnatna'n a mangthai ta na ti gual leh nang hinkhua chule Pathian lungnatna mangthai ahi kha diam? Lockdown na sêm theilo, nisapi nuai na sêm lo i um lai le nêk ding ei pipe zing pa Pathian gel phalo a i um uh ahi chun, Pathian lungnatna i damsung niteu chu bei to, bei to ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. A bang hileh i het ding ua poimaw chu, i hinkhua ua hin natna kumtuang dai ding um taleh, nei taleu hin, bang gual in a haksa'n, bang gual in a da um ta diam? Maw, la taksa ah chun natna khat kumtuang ah la damsung bep hilo, la thi chan nung ah le la thok ding natna khat nei ta lechin, bang gual ah da um, bang gual ah tizat um ahi ta diam? Tuni'n taksa chun zia chu thuak lo maleh hin thagau lam damlona, thagau lam natna kumtuang dai ding nei theite i hiu. I damsung niteu tiam dan i thiam thak lo ahi chun, zia i damsung chomcha hi i Pathian uh i kimu ua, Pathian tawh i kituak lo ahi chun, natna, Eden natna a ti sek uh kha kumkhawtuang gehen meidil ah ei puilut ding tawh um zing hi ti hetmil lo ding ahi. A bang chu hitaleh natna chi chuam chuamte khawvel in i tuak, haksatna chi chuam chuamte i tuak hilele, ziate haw hin kumtuang a dai pua, hun chomcha bep ahi. Hun chomcha bep ahi i thok sek uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ziak chu i damsung uh i Bible in chom ahi a ti ahi. Jakob bung 4na ah chun hitin a kizik a, Jakob bung 4 châng 14na ah chun, Zing leh bang a hung um diam ti la he puau hi. La hinnau chu bang a hem? Sûmpi chomcha hung kilang ah mang kit ziang gual mai la hiu, a ti. Suapite, sûmpi chomcha hung kilang ah mang kit gual mai la hi. Ziaziak ah chun haksatna la thokte, haksatna i thokte hi sawtpi gual in gel puai tiu. Lockdownte haw le sawtpi ta gual in gel puai tiu. I damsung uh chom ahi. Sûmpi chomcha mang kit gual mai, a ti ahi. Zia bep chu hilo in i hinkhua hi a dengdel dan, thi lam nawt ahi dan, Job in hitin a la gen a, Job bung 7na chun hitin, Job in châng 6na hin a la gen a, Ka hinkhua hi kinepna bei ah a tawpna ding lam zuan in, khawlpuan gatte khaw thei sâng in le a chan gang zawi, a ti chu. Ka hinnau hi kinepna bei ah a tawpna ding lam zuan in, a ti chu. Ginglotu piangthaklote haw'n kinepna neilo in a tawpna ding mun uh gehen meidil a zuan zing uh ahi. Gingtute haw'n le thina lam chu i zawt zing uh ahi. Khawlpuan gatte khaw thei sâng in le a chan gang zawi, a ti. Khawlpuan gatte khaw thei a chan gang dan khaw a mukha tampi um ding ka taksang ahi. Zia gual ah chun i hinkhua chu thi lam manaw in, thina ding lam manaw in a chia kin gang ahi, a ti. Zia chu ahi zing lai chun la damsung ni tiam dan, tuni Pathian in August tarik 2 tiang ah damna ei piakte haw hi la damsung ni tiam dan en thak in, la mat dan en thak in i kiti nuam ahi. I hinkhua hi sawt dingin khenkhat in i gingcha sawt lo ahi. I Bible in a la gen a, mun chuam chuam in a la gen a. Sam number 39na châng 5na'n le hitin a la gen a, a chom dan chu, Ka damsung nikhua hi tuk bangzat a hem bep in la siam a, ka damsung hile la mitmu in bangma kham ahi puai, mitin hi bangmalo mai ahiu, a ti chu. Sappau chun as a handbreadth a ti chu ma. Vaiphei pau chun tuk a ti. I damsung nite hi tuk bangzat hem bep a siam ahi. Tuk khat, maw, sau lo, lian lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh i Bible in a gen to pek ah, mihingte hinkhua chu bang gual a hem i ti leh, lim gual bep ahi a ti nalai chu, lim, maw, shadow, i lim gual bep ahi, bangmalo ahi ti. Zia bep chu hilo in mihingte hinkhua hi lim tawhbang bep ahi ti Sam number 102na châng 11na'n ei la gen nalai ahi. Lim tawhbang, bangmalo mai ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Bangmalo ahi dan a kichian sêmna dingin, etsakna dingin a chanchin, a story in vak gen thaw le hin, Chanchinpha Luka'n a la ziak bung 12na châng 16 a pat a 21 tiang ka i sim ahileh, mihausa mingol chanchin mu dingin a um a. Khawvel ah chun nei leh lam go tamtak mai a kholkhawm ta, bang a gen em? Tu'hin ka bu inte kêk lian ing ka tin, a ti a, bu inte kêk lian a kholkhawm a, tam ma ma ta ahi ziak ah chun, tu'hin chu kum tamtak nêk ding ka nei ta'n, ka thagau kiang in kichawldam ta'n, sawt tak nêk ding la nei tai ting ka, a ti. A um lai ah chun Jesu'n bang a gen piak, Pathian in bang a gen piak, nang mingol, tuni la hinna la ding ka hi, la thil neite haw kua ding ahi tam, a la ti piak ahi. Lei chung ah i kholkhawmte haw zosia le khuti bep ah chu um thei ahi ahileh, suapite, la kinepnau chu khoi tak in la koi uh em? La nei leh lam, la pilna, la thiamnate haw khan la koi tei tei nalai di? La damsung nite tiam dan bang gual in la siam diam? Sum leh pai go, ahiloleh pilna thiamnate haw chu Lalpa'n zan khat thu in, minute khat thu in, tuni la hinna la ding ka hi ti leh, ziate haw chu a bei ahi mai ahi. Tuni'n la lungthim, la kinepna khoi tak in la koi diam? La damsung nite la tiam dan bang gual in la sâng danglam diam? Sam number 39na, châng 7na chun hitin a gen a: Zia hi ei un le i kingaknau, i kinepnau, i koinau hileh ka nuam ahi. Sam number 39, châng 7na chun hitin a zik a: Tu'hin, aw Lalpa, bang a hem ka ngak? Nangma bep ka kinepna la hi. Damsung nite tiam dan i thiam ua, Pathian thu tawh kituak ah damsung nite tiam i hiu ahi chun, tu'hin, aw Lalpa, bang a hem ka ngak? Nangma bep ka kinepna la hi, ti thei bep ding i hi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite, tuni'n damsung nite tiam dan thiam thak hitiu. I damsung niteu tiam dan en thak hitiu. Bang in i kinepnau i koi uh em? Sam ziaktu'n Lalpa bep ah kinepna a ngai. Tuni'n nang leh kei in le zia chun kinga leng doi um ma ma ahi. Khawvel thilte ah hilo in, khawvel thilte ah hilo in, Pathian bep in kinepna ngate, kinepna koite hileu hin doi um ahi. Pathian bep ah kinepna koite, damsung ni tiam dan thiamte haw chun zia khawvel haksatna buainate haw hi Pathian ah kipat ahi, Pathian in mun phazaw ei guat piak um ahi ti a he ua, a thuak thiam thei sek uh ahi. I gam sung ah kithatuana tam ma ma zingte haw hi, mi thattute leh kithattute haw hi a damsung niteu tiamlote ahiu ti ka ti ngam ahi. Damsung ni tiam dan thiamte haw chu a ti theilo ahiu. Haksatna buaina bangzat tuak ziang leng le, Pathian in vangam lopi zaw, nuam zaw ei guat piak, zia lam chu ka zotna, zia ka ngaina chu supungtu in ka mang thei, i mang thei ding uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in kipatna le a nei pua, tawpna le a neilo ahi. I Bible in a gen chu la, tângte la siam masang leh khawvel leh leilung la siam ma'n le, kumtuang ah kipat kumtuang tiang in Pathian la hi. Sam number 90 châng 2na'n ei gen chu la, kumtuang thil i tite haw hi mihingte'n vak hetdaw zaw lo ding, vak het thei thil ahi pua. Hilele ziate chu Pathian â ahi. Pathian in a he ahi. Sam number 90 châng 4na chun, Nang â dingin kum 1000 hile zani tum gual ta bep kha ahi'n, jan ven khat gual bep ahi, a ti chu. Nang â dingin kum 1000 hile, mihingte â ding ah kum 1000 chule Pathian â ding ah chu zani a bei gual tawhbang bep kha ahi. Pathian in limit neilo, a bul umlo, a tawp umlo, kumtuang Pathian ahina a gen chian ma ma zing ahi. A kichian sêmna dingin Sam number 93na châng 2na le hitin a gen a, La lalchutpha chu masang lai ah kipat la sukdetsa ahi ta'n, nang chu kumtuang ah umsa la hi tai, a ti. Kumtuang ah umsa Pathian ahi. I Pathian uh hi kumtuang ah umsa Pathian ahi. Ama tawh kiton in, ama tawh kiton in i damsung niteu tiam dan thiam in, ama a kinga len doi um ma ma zing ahi. Pathian uh chu, i Pathian uh chu kumtuang Pathian ahi. A leh kumtuang Pathian chun mihingte hiti dengdel lawm lawm, hiti man theilo lawm lawm ei siam hi bang ziak ahi diam? Bang ziak hi diam la ngaitua sek uh e? I het ding ua doi um ma ma zing chu, zia mihingte damsung hi mihingte â ding ah chu a tawpna hilo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Maw, kum 70, kum 80 i dam uh chu a tawpna hilo ahi. I damsung nite lim gual bep mai, tu khat tawhbang mai, zani bei gual tawhbang mai, zia kha a tawpna hilo ahi. Sam number 90 châng 1na i simnau chun, Lalpa, nang chu suan zosia tiang ah ka umnau la hi, a ti chu la. Suan zosia tiang ah i umnau Pathian ahi. Mihingte i hinnau a bei leh a kitawpna hilo ahi. Kumtuang hung kipan ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mihingte haw hin khawvel ah hin khawpi det, khawpi um den ding i neilo uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hebraite khu i sim ahileh bung 11na, Hebrai bung 11 châng 13 a pat 15 lam khu i sim ahileh ei gen chian ma ma zing ahi. Khawvel ah hin khawpi det nei pua, khualzin mai i hiu. Zia lei chung hinkhua dengdel ma ma zing i ti pen hi khualzinnau a tawpna ding chu ahi. Zia hinkhua dengdel i ti pen hi malzin i khua ah um hilo, i mun ding ua um nailo i hi ziak uh ahi ti i het ding ahi. I damsung niteu tiam dan zia chun thiam ding uh ahi. Khawvel ah hin mun det nei i hi pua ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun i Bible in ei gen a, i Bible hi hoi tak cha i sim ahileh khawvel ah hin thil zosia hin hunbî a nei chiat ahi, a ti chu la. Thugentu bung 3na khu i sim ahileh, khawvel ah hin thil zosia hin hunbî a nei chiat ahi, a ti chu. Pian hun a um a, thi hun a um a, ti haw kha gen to kha la maw. Hunbî nei chiat ahi. Ziaziak ah chun nang la khualzinna, kei ka khualzinna a tawp ni hunbî chu hung tung ding ahi. Mi tamtakte a tung tai. Tuni lockdown i ti haw hile, hunbî Pathian in a tiam hung tung ahi. Ziaziak ah chun i damsung niteu tiam dan thiam sêm leng um ma ma zing ahi. Bible in a gen dungzui chun hunbî a um chiat a, tu hun hi bang hun ahi em ti kidong le hin uh, a neu cha chate haw'n le i het ding uh ginchâk um ma ma zing chu, hun nunung, rapture a nai tai ti chu i gen thei ding uh ka taksang ahi. Hun nunung rapture ding tak leh thil tung ding a tite haw zosia chu i mit ngei un i mu zung zung uh, i bil ngei un i he zung zung tau ahi. Zia hun ah chu umte i hi ziak un, i damsung niteu tiam dan i thiam thak ding uh chu doi um ma ma zing ahi. Zia hun nunung ah thil tung ding Bible in a gente hung guitung zung zung ziang hin ei Khristiante ei sukbuai lo ding ahi. I damsung niteu tiam dan i thiam uh chun zia chun ei subuai lo ding ahi. Pathian in van ah lalgam nuam zaw, thupi zaw ei siam piak um ahi ti hi minute khat cha le i hetmil lo ding uh ahi, suapite. Pathian in vangam nuam, thupi, lalgam ei siam piak um ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. Zia chu hemil lo lechin la damsung ni tiam dan thiam hi ding la hi. A têklamte haw, pate haw, nute haw kiang ken ka la gen sek, ka la gen ta khatvei kha le, damlo ka va ve a. I damlo le I thi lo leh, i damlo leh kithi theilo, i thi lo leh vangam kitung theilo hi ven. Vangam Pathian in mun nuam zaw, mun pha zaw ei guat piak zuante kihi ven, lungneuna ding a um puai maw ka ti piak ahi chu. A ziak chu Pathian in vangam, lalgam thupi tak mai, sana tui a luan ei la siam piakna mun zuante hi ziak un suapite, tulai khawvel buainate hin ei sukbuai lo ding ahi. Ziate haw ziak ah i damsung niteu tiam dan i matsua lo ding uh ahi. I Bible, Peter lekhathot pakhatna bung 1na châng 3 châng 4 haw kha sim le chun ei gen chian ma ma zing ahi. Suapite, kumtuang vangam, kumtuang i ti chu tawh, i lei chung hinkhuau hi tekâk ding hile hin, comparison bawl ding hile hin, i hinkhuau hi tuipi pam ah piaunel lak ah chang khat ti khu le hilo ahi tina ahi. A thupi lo dan chu maw, i hinkhuau thupi lo dan chu zia chu chu la. Ahinla zia i hinkhuau chu kichai leh kumtuang a hing ding tate hi ziak un suapite, zia lei chung ah chomcha i hin uh chu, dengdal tak mai i hin uh chun i kumtuang mun ding uh sukha ahi ti hemil lo in, i damsung niteu chomchate haw chu tiam dan, sim dan thiam hitiu i ti nuam ahi. Ti hethiam diam uh tu ka gen pen kha. Kumtuang chu tawh la damsung ding hi vak tekâk ding hile chun, tuipi pam ah piaunel lak ah piaunel hal khat, piaunel pakhat la hinkhua chu maw, zia tia khu le, zia tia khun le tekhin kham lo ding ahi kumtuang chu tawh. Ziaziak ah chun dengdel tak mai chomcha khawvel i um sung ua hin i damsung niteu tiam dan thiam tiu. Ka gen tâksa gual in, zia chomcha mai i hin sung uh chun i kumtuang mun ding uh effect um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Piangthaklote le kumtuang gehen mei dil ah gawt dingin um intin uh, piangthakte haw chule vangam i tun tak ua leh, kumtuang mun ding i chia tak ua leh, suapite, kibang vek lo ding i hiu. Thagau chun kibang hitiu, kumtuang hinna chule nei chiat hitiu, hilele lawman kipâkman chu kibang chiat lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun damsung ni tiam dan thiam ah vangam ah thupina chang dingin i kisa ding ahi. Tuni'n suapite, khawvel ah tawh vangam ah khoi zawk ah chun mi thupi hi la nuam em? Vangam tawh khawvel ah chun khoi zawk ah chun mi thupi hi la nuam em? Tuni'n kingaitua i ti. Vangam ah tawh khawvel ah khoi zawk ah chun mi thupi hi la nuam zaw em ti nang leh nang la kingaitua ding ahi. Khawvel ah thupi zawk la nop leh la damsung ni tiam dan chuam intin, vangam ah thupi zawk la nop ahileh la damsung ni tiam dan chuam ding ahi. Nang kingaitua mai a. School naupangte haw exam ding kuan tak leh lekha ha sim in a sim ua, bang ziak hem? Result a hoi ah maban ding a hoi ding kinepna doina ziakin ahi. Tuni'n i hinkhua hi en hitiu, khawvel ah thiltungte hi en hitiu. Result ngâk hiu, kumtuang result ngâk chu hi tau. Exam dingte gual ah chun i khawvel uh hile a kinaw ta, hun nunung ahi ta. I kumtuang mun ding uh siamphatna ding ah chun nasa tak mai kisak uh chu ngai ahi. Final exam dingte'n a final result a hoi ding a doina ziak ua lekha ha sim a sim gual ua khun, tuni i khawvel thiltuakte haw leh khawvel ah thiltungte haw zosia et leh i kumtuang mun zotna ding ua chun final chu ahi tai. I kisak lawk uh a ngai hi. Khawvel lopina ding ah lekha ha sim a sim ua, zan khawvâk phial phial a sim gual ua chun i damsung niteu en thak i tin uh, kumtuang lopina chang ding ah chun i kisiam thak ding uh ahi. I kumtuang a ding ua chun i kisak lawk uh hun ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni'n chomcha i zil uh chu bang hem i ti leh, damsung hun chomcha hi tiam dan thiam hitiu. Tichun, ka damsung niteu tiam dan ei hil inla, pilna lungthim ka nei khawlaw hial theina ding un, a ti chu. Pathian lungnatna mang zo hinkhua hi i mat tâk lo ding uh ahi. Damsung nite tiam dan i het ding uh poimaw ahi. Thil zosia hin hunbi a nei chiat a. Tulai thiltungte haw leh Pathian in hunbi a nei, a tunsakte chu ahi. Rapture ding chule hunpi khat ah chun a um tho ahi. Ziak ah chun zia chu hung tung ding ahi. Tu hi hun nunung ahi tai ti i heu ahi. I kumtuang maban ding uh hechian in, kisa zosa'n zuan hitiu. Khatvei hung gen kit ing ka, i kumtuang mun ding uh hechian in, kisa zosa'n zuan chiat hitiu. Tuni'n damsung ni tiam dan thiam ah, thil zosia hunbi, Pathian hun guat hung tungte haw hi hethiam ah, zia chu damsung ni tiam dan thiam zaw sêm ah, hun nunung ahi tai ti het ziak ah tiam dan thiam sêm ah, kumtuang maban ding hechian ah, kisa zosa zuantu hi thei dingin a thu tawmchai genthâkteu chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inlang, tu'hin kochuam ah lawite haw a hung um thei thei hung khawm intin uh, Pathian chu hin a la khat hung sâng ka tin uh. Zia zaw tak chuleh tuni a hin local secretary in pauchapna ei neipiak intin, zia chu tuni a Pathian thu i kipawlkhawmnau a nunung pen hung hi ding ahi. Lawipate hung khawm unlang, Pathian chu hin a la khat sa i tiu. Na danglam vaihawmna ni lopi, nisin ka nai deu deu. Nai lungngai huainate ka tobal ding a hung lian hi. Aw, chang in ei nusia in, ka kiang a um inla, Zion tâng hoi ka tun tiang in, ei hukdampa ei pui zing in. Ka mankhepna tuipi chu a hung lian, mangthai ka lau Lalpa. Zia tuipi a tumsate chu kumtuang gam tung thei ta pua'n a. Aw, chang in ei nusia in, ka kiang a um inla, Zion tâng hoi ka tun tiang in, ei hukdampa ei pui zing in. Noah dam lai a thil lum gual inle, Sodom khuapi gual khan, khawvel nopsakna ngaitua in, Lalpa nang a taisan zo ta. Aw, chang in ei nusia in, ka kiang a um inla, Zion tâng hoi ka tun tiang in, ei hukdampa ei pui zing in. La lekhabu thiangtho a ziak gual in, khawvel hi a buai ta. Hepina thu a chawl zo tai, buai leh lungngaina'n a dim ta. Aw, chang in ei nusia in, ka kiang a um inla, Zion tâng hoi ka tun tiang in, ei hukdampa ei pui zing in. Khawvel buaina tuipi kinawk vel hin, la gam a naisak se. Zion chate nop thakna ding ni lopi chu a nai ta e. Aw, chang in ei nusia in, ka kiang a um inla, Zion tâng hoi ka tun tiang in, ei hukdampa ei pui zing in. Lungsiatna, hepina ka mai puitu ka Pathian, he Pa, Tuni thawkitna ni lopi tak maite haw, la sate haw, hun pha leh hun kipâk um tak mai nang in lei musak, lei chansak kipâk in a masa'n kipâk thu ka hung tut uhi. E Pa, khawvel buai veng vung le haksa veng vung lak ate haw, la kochuamte haw, he Pa, programte haw, zia tak a tai thei kham khamte haw, nangma min lopina ding, nangma chawihoina late haw, nangma thute haw, Lalpa, hung kipawlkhawm in hun pha hun hoi tak maite lei pia kipâk in a vêl ah kipâk thu ka hung tut kit uhi. Tu dingkâl hun ah Lalpa, i vak ente, la chate haw, la chanchinpha, Lalpa, la kochuamte haw thagau lam khanletna ding leh thagau lam Lalpa, nangma'n tu hun nunung ah ka het ding uh poimaw la sakte haw, ka pastor pau a kipat Lalpa ka hung ngaitha ua, ka hung genthei zo tau a, zia haw zosiate haw hi nang in Lalpa, ka leng tak uh la kochuamte â ding ah malsawmna, Lalpa, kipâkna thak, lungmuanna thak i thei ngeina ding, nang in ei malsawm ah ei hetpi ding le la panpina vêl in ka hung don kit uhi. He Pa, hun chomcha sungte haw, nang in la Thagau Thiangtho thilhitheina kipawlkhawmnate haw, bangma chawkbuai thei za chuam chuam lak ate haw ei chawkbuai ding um lo kei. Ka hun uh lei zaw pia, lei mat zaw, la kiang kipâk thu gen pum in thisan man tam tak tandoktu ka Lalpau doi tak Jesu Khrista min ka hung don zaw ahi. Amen.